Olu lusasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC ePlant Park eRhawutini nazo eziphambili ngokuhlwa nje. Bathi xa beqasha abantu baqasha abantu from outside abaqasha nomnye wasesiqhungqweni. Kwathi ukuze kuqashwe waqashwa ngokuba kwenziwe itoyitoyi. Limenxe iphulo lamanzi emzimvubu eNtabelanga naseNqanqarhu eMpuma Koloni ngenxa yedabi phakathi kwabahlali kwilali esesiqhungqweni kunye nesebe lezamanzi nogutyulo. I'd like to appeal to the justice system. This should not happen anymore. Yinginginye abantu abangaphya kwegula babambe umngcelele kwisixeko saseRhawutini bememelela ubulungisa kwintwazana eneminyaka esixhenxe edlwengulwe kwisikolo saseMpuma Koloni. Tshone lingenandaba sondela nto zakuthe ityeba ngitheketheke imbizi yale ntlwa iyelali xa inje ndingaphuzisanga maseko mandikhawuleni warhuqa. Iphulo lamanzi emzimvubu eNtabelanga naseNqanqarhu eMpuma Koloni limenxi ukukulandela idabi phakathi kwabahlali belali yasesiqhungqweni kunye nesebe lezamanzi nogutyulo. Abahlali batyhola isebe ngokuthatha umhlaba wabo lilungiselelo lwakhiwo ledama babebona bengakhange bafumana imbuyekezo. Bakwanyanzelisa ukuba kuqeshwe abahlali bale ngingqi kweli phulo. Idama laseNtabelanga elaselaleni nelasembokazi ayinxalenye yephulo lemzimvubu. Eli dama lixabisa iibhiliyoni zeerandi liza kuxhamlisa amawakawaka abantu kwiingingqi ezintathu zephondo. I-Alfred Nzo Gqabe kunye ne-OR Tambo zithiwe mbende ziingxaki zokunqongophala kwamanzi. Ukwakhiwa kwedama laseNtabelanga ngo-2021 kwazisa ithemba kubahlali balilali, kodwa kukho ukungevisisani okubambezela ulwakhiwo. Ingxaki yokuqala yaqala 2021 bezosebenza apha bevula iproject. Bathi xa beqasha abantu baqasha abantu from outside abaqasha nomnye wasesiqhungqweni. Kwathi ukuze kuqashwe waqashwa ngokuba kwenziwe itoyitoyi. Ngelixa abanye abahlali bekhala ngomba womhlaba, abanye abonwatyiswanga ziibhasi zesebe ezithutha impahla nabantu ngakweli dama. Ekusukeni ekuqaleni kwale project sakhalazela ibhasi ebezithutha abantu apha, sayaqala yanye sayikhalazela, asivakalanga isikhalazo sethu. Kwafike yesibini sakhalaza, khange sivakale isikhalazo. Into esuke yenzeka kuba zisuke ezibhasi ziqhubeleke zithutha abantu zimbini, sibe sikhona singonotiksi abanelungelo lokuthutha abantu. Lo gama ingekasonjululwa lengxabano, abahlali bona bathe gqolo ukusokoliswa kukufumana amanzi acocekileyo. Le nto iqhubekayo apha esiqhunqweni ka-water and sanitation sasicimba iza nophuhliso esizawuthi ngeli xesha sibe siyakwazi ukufumana amanzi acocekileyo. Idama lasemzimvubu belikwizicwangciso zikarhulumente ususela kwiminyaka yo-1960 liza kusamanzi kumakhaya ze amanye asetyenziswe kwezolimo. Idama laselaleni kuqumbu lona liza kuphinda lincedise ekuphehleni umbane. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eNqanqarhu. Umasipala uMbaxa waseTshwane uthi umda omtsha wokugqitywa komlenze wesibini wephulo lamanzi iMagalies Klip Drift yaManskral uza kubhengezwa okungekudala. Usothulupho waseTshwane uGqirha Nasiphi Moya uthi ukulandela isicelo esenziwe iMagalies Water kumphathiswa wezamanzi nogutyulo. uGqirha Moya uqhube wathi umlenze wokuqala weli phulo ubonakala ngokuba abantu sebenako ukusela amanzi acocekileyo kwaye arhoxiswa amatanki kule ngingqi. Ayaxaxaza amanzi acocekileyo kwimpompo zabaxhamli, umbono ongaqhelekanga eHammanskraal. They don't have that guarantee, but to our side, the water now, it has changed. There is guarantee only for now. So that is why I can't say it's guarantee forever. But other areas like Themba, as phase 2, the water is not drinkable. Yedlula ingqungquthela yezamanzi nogutyulo ze kwathatyathwa nezigqibo eziliqela kubahlali baseTshwane abanjengoDaisy Mekwa ukufikelela kumanzi acocekileyo iseliphupha. By the look and experience, I don't think so. We will be struggling again. I don't know until when. Umda omtsha ogqityezelwa kweli phulo lamanzi, nto leyo ekumele abahlali baginye nokuba kuyakrakra.
Developments on module 2 that Magalies Water has written to the Minister of Water and Sanitation, where they've asked for an extension, and we'll be going to those communities to communicate the extended deadline, the new deadline. Iphulo elinezigaba eziliqela iMagalies Water Klipdrift kulindeleke ukuba ligqitywe ebudeni balonyaka. Kulindeleke kuba urhulumente kazwelonke abhengeze izicwangciso zemali ebekelwe bucala kumaphondo ngomso. Ukukwenziwa kwenzame zokunika ithuba amaphondo kunye noomasipala kuba bahlengahlengise uhlahlo lwabiwo ukuze kulungiswe iziseko zophuhliso. Kwabhengezwa ngokusesikweni iphondo iKwaZulu-Natal njengendawo yentlekele emva kwezikhukhula ezasuba imiphefumlo ka-2022 zashiya amawakawaka abantu bengenandawo zokufihla intloko. Isixeko saseThekwini nengingqi ezingqonge esi sixeko sithwaxwe zimvula ezimandla kule nyanga igqithileyo nakule imiyo nezikhokhelele ekubeni kukhukhuliseke iziseko. Enye yendawo ezithwaxwe ngamandla zezimvula yindawo yoGobityholo eSelamontville, nalapho kusweleke abantu abathandathu kwashiyeka iintsapho ezingama-41 zingenamakhaya, ukanti iintsapho ezichaphazelekileyo zifuduselwe kwiindawo zethutyana. 2020, I think it was 2021 Ngongomei or April. When we were relocated here in 2021, we were told that it would be a temporary stay. But it's been 4 years now waiting. There are no developments. 2 weeks ago, this area was flooded and people died. Please. We need help. Our children are not safe. You see this river behind me? It has claimed so many lives. When we moved here, we were informed that it would be temporary. Sasethekwini kuphela ukulungisa indlela, izindlu neziseko zophuhliso kuqikelelwa ukuba kuza kutyabula imali efikelela kwi5 billion rand. 0.6 million rand roads and stormwater, 281.7 million rand roads provision. Lo mphathiswa wezokuhlaliswa koluntu KwaZulu-Natal umnumzana Siboniso Duma uthi zintsapho ezingaphaya kwewaka ezihlaliswe kuzakhiwo eziqeshiweyo ezili-10 ukwavakalise ukuba isebe lifumene umhlaba uza kusetyenziselwa ukwakha izindlu. Ngabantu abangaphezulu kwekhulu kuquka amajantliziyo kunye nabafundi ababambe uqhankqalazo eRhawutini bekhalela ubulungisa kwintombazana eneminyaka esixhenxe obudala eyadlwengulwa esikolweni eMatatiele kwiphondo eMpuma Koloni. Le ntwazana kutyholwa ngelithi yaxhatshazwa ngokwesono kwisikolo sayo ngo-Okthobha nyaka ophelileyo ngelixa ilinde isithuthi sayo sogoduka. Umenzi wobubi akakabanjwa. Isiganeko sokudlwengulwa kwentwazana eneminyaka esixhenxe eMatatiyela sibangela ukucaphuka okukhulu kunye nokugxekwa kumakhasi onxibelelwano. Abafundi bedyunivesithi yaseWits bathi makuthathwe amanyathelo aqatha ngokubenzi bobubi. We can't keep on saying what was the person wearing. We can't keep on saying where was the person. When it comes to this issue, you can see that it was planned. You can see that the child was left alone in the classroom for her to be molested by some individual. We won't be intimidated by anyone. We will not leave the streets up until justice is served for Cwecwe. We've been too quiet in this country. Uluntu luthi asoze luthule ezisathe gqolo iziganeko zokuxhatshazwa kwamanina nabantwana. No, I don't think men are standing against GBV in South Africa because even if we can look around here, 99% is women. So as men, I think we need to do better into supporting these women to fight GBV and rape because it's so unfortunate for a young girl like this to be raped. We'd like to appeal to the justice system. This should not happen anymore. We can't be tolerating this. We can't always go to TikTok and then we find news on TikTok and only then things happen or the justice systems does a little bit of something. We need to know what is going to happen. We are tired of feeling like this. Nemibutho yoluntu ithi izeke mzekweni. Besides being broken, it also angered me that old people that are grandfathers are being protected when a child has been violated. My reaction is, I think South Africans, we failing our young ones, our little ones. Uphando ngesiganeko lusaqhuba. Kwalapha ezindabeni lufuna ubulungisa usapho lukaLydia Makhoba waseNkomazi eMpumalanga emva kwezityholo zokuba umama wabo uphethwe gadalala ngumongikazi kwisibhedlele saseThonga. Kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni.
kwesport sekwakhona sikwabulisa nakwabo bathanda kungena. Uyakwazi ukuzibukela izindaba ku-SABC Plus. Ukanti nje ukuphela kwazo ungazifumana kwikhasi le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukele ucofe ulike ze uba awukamcofi usubscribe. Make siphinde silume kwinqaka elishothe entlanga lenhlwa. Iphulo lamanzi imzimvubu eNtabelanga nasenqanqakho eMpuma Koloni lime ngxi ukukulandela idaba phakathi kwabahlali belele sesiqonqweni kunye nesebe lezamanzi nogutyulo namatyholo urhulumente ngokubathathela umhlaba wabo. Usapho lukaLydia Makhoba wasenkomazi eMpumalanga novele kushicilelo lwevidiyo ephethwe kakubi ngumongikazi kwisibhedlele iThonga kwiveki ezimbini ezidluleyo lufuna ubulungisa kumama wabo. Le vidiyo ibithe ndingi kumaqonga ezonxibelelwano idale isankxwe ekuhlaleni. uMakhoba uye wasweleka kule veki into leyo ishiye usapho lubindekile. Kwiveki ephelileyo kuvele ividiyo kumakhasi onxibelelwano nebonisa uLydia Makhoba noneminyaka engama-49 ubudala ehambaze kwaye ephathwa gadalala ngumongikazi. Umama uMakhoba uye walandulela eli limagada ahlabayo. There is nothing more that I can say. Fight is not the solution. The only thing is the justice. That's all I can say. How do you feel? It's very sad. So I end up become speechless because it's very sad. This is the only woman I have. She is my father, she is my mother. So I'm very sad about this. So I'm speechless. Umbutho we-DA kweli phondo umemelela umphathiso wesebe lezempilo uSasekani Manzini ukuba adlulise lo mba kwibhunga leli logqirha nabasebenzi bezempilo ukuze luqhutywe uphando. A disturbing video of a nurse was circulated on social media platforms recently where she's seen assaulting and mistreating Lydia Makhoba, a patient at the Tonga Hospital, while she was naked on the floor. The DA also wants the Provincial Department of Health to introduce strict disciplinary measures for the healthcare professional. Isebe lezempilo eMpumalanga lithi luqhaqho mzimba oluza kuhlahla indlela ebheka phambili. We have conducted an autopsy together with the SAPS because a case was opened with the SAPS for an inquiry. So an autopsy has been done. It will take about 2 to 3 weeks for us to receive the results of what was the actual cause of death. Uyabekwa ngomgqibelo ozayo ongasekhoyo uLydia Makhoba. Yenzithi uMzantsi Afrika usayi kurhoxisa ityala kwinkundla yezobulungisa yamazwe ngamazwe e-ICJ okanye uyekelelo umxakatho kwimiba etshisa ibunzi kumazwe ehlabathi. Yenzi kuthethe oku ngethuba ibambe inkomfa nabamanjelwe ndaba ngemiba eliqela kuquka ubudlelwane obukrarha phakathi koMzantsi Afrika neMelika kulandela intlanganiso yeentsuku ezintathu ye-NEC eBoksburg. Nanjengoko luyalukhula uxinzelelo lweMelika ngakumzantsi Afrika kwaye bukhorheka nobudlelwane phakathi kwalamazwe, i-ANC ayigungqe ekumiliseleni imigaqo-nkqubo yayo yemiba yangaphandle. There are issues of progressive internationalism which we cannot compromise on. That includes the issue of the ICJ. So on the ICJ is an issue of international law which has to be respected by everyone. Uphuthu yenze inguqu kwimigaqo-nkqubo engancedisaniyo noMzantsi Afrika ngokwezopolitiko noqoqosho. Kuvuke inkxalabo nemibuzo kokuqhawuka kwamatyathanga okumfimfithisana ngokwezorhwebo phakathi kwalamazwe amabini nangekamva le-AGOA esivumelwano sayo siphelelwa ngo-2027. In a trade, it's a two-way process. Both countries benefit. So as and also with the US, we remain ready to engage on trade agreements. Bubekrarha nangakumbi ubudlelwane phakathi kwalamazwe ngethuba imibutho ekhuthaza kukwayo koMzantsi Afrika imemelela utswinyo ngakwiinkokheli zeli inyathelo eligxekayo i-ANC. We hear that there is a good lobby around that, but of course we know that throughout our struggle leaders and members of the liberation movement had to sacrifice. UMzantsi Afrika ongusihlalo we-G20 uza kudlulisa imikhala yesihlalo kwiMelika kweli ngasekupheleni kwalo nyaka.
Kuvele ubungqina obothusayo kule veki kwityala lokugqwegqwedisa kunye nokurhweba ngabantu kaJoshlin elibandakanya ityholo zokungcuthekiswa kwabatyholo ukuze bavume ityala. uKelly Smith, isoka lakhe uJoaquin Buta Apolis kunye noStefano van Ryn bamangalelwa ngokubandakanyeka kwigumgedle lokuqweqwedisa kwale ntwazana uJoshlin yanyamalala kuFebruwari nyakenye. Intatheli yethu uSipho Basi ithunga injobe bandla. Ebutsheni beveki ingqina eliphambili lombuso uLaurentia Lombato ubange ngelithi yena neqabane lakhe uAyanda Letoni bankulwa kanobomi ngethuba babegcinwe kwindlu yokhuseleko eLangapan nabantwana babo kweyokwindla nyakenye. Other people came that work for the police and they assaulted or they beat us up there at their house. They also did not worry about my children that were there. Ngomlomo wegqwetha lakhe uKelly Smith uthe uLombato neqabane lakhe ngabo abanento yokwenza nokuduka kukaJoshlin. She believes that it was you and Ayanda who were the masterminds and who had committed this offense. That is the waarheid. That is sy en Buddha. Not true, my lord, it's en Buddha. Emva kokwehla kukaLombato emkhumbini kuqabela umcuphi welityala uCaptain Wesley Lombato. Uchazele inkundla ukuba ngethuba ehlaba unina kaJoshlin ngemibuzo kwiveki elahlekile wayebonakala njengomntu odikiweyo nondlongondlongo. Eyona nto yamqoba amandla ngamazwi kaKelly awayesithi uJoshlin akasekho eSaldanha Bay kwaye ubomi mabuqhube kuba unabanye abantwana ababini. I mentioned to you in so much words, my lord. How can a mother forget about the child in a few days? How can a mother speak like that? Obo bungqina bubonakale bumxhele umphefumlo uyise kaJoshlin uJose Emke nobekhangeleka efuqeka ngumsindo emva kokumiswa kwetyala. NgoLwesihlanu elityala lingene kwisigaba setyala phakathi kwetyala emva kokuba uApolis noVan Ryn bebange ngelithi babethelwe gqirha nezicaka ngamapolisa benyanzeliswa ukuba benze ingxelo zokuvuma ityala. Inkundla kuza kufuneka ithathe isigqibo sokuba obu bungqina bungasetyenziswa okanye hayi kwityala elikhulu. Kulindeleke lithathise kwakhona ngoLwesibini. Kwiindaba zeSABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Kanti ke ngoku ikhona intatheli ezobuchwepheshe apha ekhaya uSandile Hlangani. Namhlanje ke sithetha ngokonyuka okuthalabisayo kolwaphulomthetho lokuphangwa kwabantu kwi-banking apps. Sakuthathela enzulwini ngendlela zokuzikhusela kulo mkhuba uthendi. Mqathi masikwamkele khawutsho abantu bangazikhusela njani ekuphangweni kwezi banking apps? Na njengokuba ubusowutshilo ke Bhele okokuba ibhenki ke zivakalise inxalabo ekutheni abantu ngoku kuzawufunyanzeleka okokuba baqaphele aba bantu sithi zi-cyber criminals. Sithetha kakhulu ke namhlanje sigxininisa phaa koomakhulu. Uzawukhumbula okokuba uSASSA ngoku itshintshile indlela abapeya ngayo. Bazawupeya ngoku oomakhulu njengoba beyazi kweza venkile bathenga kuzo. Kodwa siyabakhuthaza ukuthi xa besiya beyothatha imali yabo phaa mabahambe nabazukulwana okanye abantu ababathembileyo apha ezifemelini. Itip yokuqala esibanika yona ke Bhele kukuba mabarejistarishe nento esiyibiza ngokuba i-database ye-opt-out. Igama layo yi-opt-out database. Le database ke iyakunceda okokuba ivale eza calls ze-telemarketers ukuthi zingangeni apha efowunini yakho. Okwesibini ke Bhele kukho lento kuthiwa i-grandparent scam. Ngamanye amagama ithethe ukuthi lento aba bantu aba baza kufowunela bazenze u-grandchildren wakho okanye umntana ongumzukulwana wakho esithi ucela imali. Siyabakhuthaza abazukulwana bafundise oomakhulu lento sithi i-video call ukwenzela okokuba Bhele ukwazi ukuthi xa ucela imali kumakhulu wakho umenzele le video call. Ezi calls ke zaba bantu bayakugqagqamisa xa bekufowunela ibe into ekhawulezileyo lena kwenzela okokuba ungazukwazi ukuqaphela okokuba yintoni le bayifunayo. Eyona nto sihlala siyithetha qho xa sithetha ngomcimbi ololuhlobo Bhele siye sithi ke oomakhulu okanye nawuphi na umntu nootamkhulu sukuzikhupha iinkcukacha zakho xa uthe wafowunelwa ngumntu esithi ufona esebhenki okanye biza umzukulwana akwazi ukunceda. Okokugqibela ngokufutshane ke Bhele maba-uploade abazukulwana for makhulu i-application esiyibiza ngokuba yi-alert app. Le alert app Bhele izawunceda oomakhulu kokuba
qho xa kukho iskeme singene efowunini okanye le phone call ingene efowunini, le application iyamxelela umakhulu okanye yona le application iblock automatically. Abazukulwana ke babaleke xa bengavanga kakuhle baye kwi-page ze-social media zikaSandile Hlangani apho bazofumana iinkcukacha khona. Shotshubeka uMpondobze, siyabulela. Ukuba amaxesha besingawajonge encwadini bengasagede siziphanga masikhongozele zangomso ngesizulu de kubelixelisayo Khosi kubele.